О світло очей моїх, радість шлунку мого, пісня натхнення мого. О ти що іменник середнього роду, о ти, що в харчах не втратило моду. О ти на долоню або на п'ять пальців. О ти, що міняєшся в шкварках, смальці. Ти вучини диво, топлене вогнем і шкіркою вкрите, неначе брелем. О ти без паперу білюський пломбір. О ти, що на тобі зриває кінзір. Ти купа в солі. Ти щедро солене. От і поперчене, почесночене. Свіжісіньке, чи добре посолене з перчиком чесничком, паприкою тміном. А як неповторно увінчують гореників чи галошок ароматні, рум'яні та хрумкі. Варочки. Ой, ой, ой. Навіть італійські співаки виводять чарівне бельканто О, сало, о, сало моє! Люблю тебе, ма, люблю тебе, а люблю тебе. Я є, хочу тепер Згодом нашому салові потрібно поставити пам'ятник. Оставимо браття, шмацала на салі, щоб твердо стояв на міцінім п'єдесталі. І хто президентом в країні не стане, народ їсти салонько не перестане. отличное выступление. Действительно, очень смачно, вкусно, артистично, весело. Да! Спасибо. Ведь так. Прекрасный выступ. На раз, два, три. Сказали? Да! Хочете шматочек? <интонный> Хотелось бы, конечно Ой, uh -huh. Oh -huh. Юр Васильевич Шкода, что вам в сало не можно Недалеко от Киева Километр из 200 Жила себе Папа Галя Хаті на ослісі, та сумує душа Галя, за дітьми скучає, бо ніщо не може внуків вирвати з столиці, ані річка, ні рибалка, ні гриби і суниці. Сидять собі у місті, програми качають, з планшетами засинає, смартфонами грають. І зовсім їм неохота в село приїздити, бо там бабця ганятиме нагород робити. Дзвонить Галя онучата, у кану лука на гостину. Вони ж кажуть не на часі зараз бабцю гайти хвилини. У нас в місті покемонів розпалось мать -муча. Треба її скоріш ловити, бо якщо пропустиш, злякалася баба Галя, що запожи стала, розказала всім сусідям. В столиці навала Захопили захопило увесь київ покемони кляті. Не беруть і фундізиди, ніякі нітрати. Скоро можуть і село наше захопити. Експертом вважався в селі пан валера. Треба в кухня запитати, що то за колєра. Почитав валіра гухля, розсміявся гучно. Не журися, баба Галю, все благополучно. Покемон пост облаштуймо у дворі скоріше, щоб онуки приїздили у гості частіше. Зранку Галя готувалась до приїзду внучків. Борщі, шкварки, сире масло, гіркі галушки, пиріжки, компотик, сала, кобаса, памбушки, голодиці, хрінки, силик і сім пухкі ватрушки. Папа Галя глядь вікно. Тут з тим чим чекує? Зупинився біля фіртки, чульбар се ратує. За ним вруге підійшов далі третій, п'ятий, а чульбарс із це порветься, не пускає в хату. Вийшов з натовподин, той ще був ні в року. Тітко, ти нас зрозумій тут така морока в тебе в хаті заховався, бульба забирай, а в стараї Драгоніт, пільші і пікачу. На ставку паперіон, а в саду чармандер. — чармандр. А ти хто? питає Галя. Комбайнер чи фермер. Як збираєшся ловити клятих покемонів, поляруч і в кишені? ні, бабу, смартфоном. Згаменулася та ж Галя сказала, що пустить тих, хто швидко на городі пропали капусту. Хто паркана полатає, пустить навіть в хату. Поки геймери в городі корислились активно, палля писала на ітендо лист демонстративно. Дякую вам, панове, за вашу турботу. З покемонами вдалося зробити всю-всю-всю роботу. Тепер наші онучата нагають хвилини. Всі працюють наші покемон-долині. В кінці вуха розвісив і слухав, як мала дитина. Так цікаво про ті покімони, правда? А баба Галя молодець. Шустра баба. Та як моя мама? Знаєш що? стільки тексту запам'ятати в такій маленькій голові. В сім років я думаю, це не просто так. Як мінімум, треба мати бажання, талант. І сміливість прийти сюди і сказати: мені сім років, мене звати Оленка, і я талановита. Виступити перед нами і перед цією Україною. Так чи ні? Так. Да. Молодець! А нагадай ще раз, щоб бабуся готувала. Я Їсти хочу. Давай я закрию очі і буду. У мене буде слінатикти. Що там бабуся приготувала? Порщик, шкварки, сири, масло, давай, огірки, давай. галушки, пиріжки, копотик, сала, копаса, пампушки. Молодеці, хрінки, селик, ще й пухкі ватрушки. <ріців> Дякую. Я наївся. <найвіць. ріців> <ріців> Прекрасна дівчина, якій не можна сказати ні. Якщо не можна сказати ні, то треба казати, що «Так». Раз, два, три, всі разом. Так! тебе сказали «так». мы с тобой еще побачимся. Что такое человек? Что такое человек? Это радость и добро. Что такое человек? Тот, кто излучает свет. Тот, кто любит помогать. Тот, кто может понимать. Тот, кому не лень трудиться, тогда он полетит, как птица. Ведь у человека есть душа, чистанная и хороша. Со временем у нас сердца все почернели. Но давайте же вернемся в времена, когда детей на улицу водили смело, не боясь, что пропадут они все навсегда. Давайте же вернемся в времена, когда соседи знали всех лицо, питомцев оставляли мы у них на день, на месяц и на год. Ведь мы же созданы для мира, мы созданы и для добра. Любить мы можем без обмана но почему-то не всегда. Прибавь уверенности, скромности, надежды, и ты увидишь, как сияет мир, как звезды падают на темном небе. Ты загадай желание в этот миг. Много моментов в нашей жизни, веселых, грустных и простых, должны ценить мы все на свете, делая счастливей нас самих. В душе добрее мы чем есть на самом деле просто редко замечаем это жаль но все же что такое человек а я сейчас отвечу тот кто излучает свет но иногда он прячется за тенью Знайшли дуже дорогоцінний талант. Боже, як мені сподобалось, як гарно, як ніжно і плакатися, і вірити. Ти молодець. Спасибо. Я так Это сцена для таких, как ты. Я говорю «да». Спасибо. Ты все сама написала? Браво. Від мене так. Спасибо. так. Ти йдеш Спасибо. далі. Ти дуже талановита дівчинка. Молодець, що прийшла. Спасибо, до свідання. Побільше пиши таких віршів. Хто дому на крилах летів не на океани, ліси і моря, дивляв крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це логи, чию це калину їдають вітри, Бізна, батьківщину моя це земля. Моє тут гніздечко і мова моя. О добру годину на очі поріг чекаю країну на діток своїх у тісті блакиті літять зуравлі, Ну, краще світі немає землі. какая же ты милая и очаровательная. Так приятно. А стишок какой. Очень важный сейчас, очень нужный всем. Ты вот такая умница, что пришла. Костюм ты красиво одела, украиночка. А покружись. Тебе нравится твой костюм? Кто тебе его сделал? Мама. Мама. У тебя мама умница. Нам так приятно, что ты пришла сегодня сюда. Я думаю, что мы можем поаплодировать, да? Всем залом и поблагодарить тебя за такой чудесный подарок. Дякую ему тебе, что ты пришла до нас. Молодцы. Беги к Жили-были отец с матерью, да дочка с батцем маленьким. Вот отец Матери собрались на базар, и говорят дочка, не ходи со два гостинцы привезем. Да успокойся, матушка, баться я бегу. Ну, вот они и поехали. А дочка с батсом. Тем временем дочка посадила батса на тавку и сама побежала гулять. Вот. Тели, гуси, лебеди, подхватили баца на крылья и унесли. А дочка побежала, а баца нет. Гуси <свист> съели. <свист> побежала она на, да, искать его. Бежит и бежит. Видит, стоит печка. «Печка, печка, скажи, куда гуси-лебеди полетели?» «А ты съешь моего ужинного пешка, скажу!» «То у меня и батюшки пшеничные не едятся!» «Едятся?» Вот ей печка ничего не сказала. Побежала она дальше. Видишь, стоит избушка на коиных ножках. Избушка, избушка, повернись. Подожди, подожди, подожди. Не забывайте. Вот она повернулась, а там сидела баба Яга. и ткет. А там рядышком сидел э, Батец Забыла его, и э, баба-яга полет э, баба-яга вызвала гусель. Гуси лебеди. По мобильному телефону. Полетели гуси-лебеди. И за девочкой с батсом. Побежали, они бегут, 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 бегут. Бегут-бегут. Нет. Я сбила, кто бегут. Гуси лебеди бегут. Кто куда? Ну я, они же не летают. Видит, стоит печка. Печка, печка. Скажи, куда гуси лебеди полети. Ой, гуси. В... Прячь меня, гуси лебеди Гусечка, за нами это гонятся. А ты съешь моего ужинного пирожка, скажу девочка бы отсюда и себе, и их печка. И потом гуси-лебеди так и мимо. Гуси-лебеди в печку, потом просто пошаталась, просто пея Вот так. У гусей-лебедей и все лебеди просто черные. У них крылья, как крылья они. <рес> Вау! Голос. голосы. Импровиз. И что? Вот и сказки. Конец. А кто слушал, молодец. Ти молодець. Ти так цікаво і так довго розповідаєш казки. Довго це важливо. Тому що дітки в 4 роки, як правило, засинають на другому абзаці казочки. Так. А ти, я бачу, не спиш по дві години. Коли ти виростеш, ти замість слави будеш сидіти на цьому місці. Настя, як же я люблю сказки і сказочки, і сказочниць люблю. это так редко на сегодняшний момент, так редко кто-то красиво умеет рассказывать сказки. Все стихи рассказывают, а вот эта древняя профессия сказочников куда-то исчезла. Мне так само дуже сподобалось, через то, что ты даешь варианты, так рассказываешь, так впевнено, что я сейчас так свое думаю. на свете лучше нету, чем Свету тем, кто должен, я кто должен приводить, да млюбые ноги, да млюбые да млюбые ноги, да У нас одна гримерка с Игорем Васильевичем Кондратюком. Он делает нечто подобное. Вот, Игорь Васильевич также каждое утро. Наше счастье жить такой судьбой. Yeah. Yeah, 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 Я кажу так. Я кажу так, мне все сподобалось. И песня, и твои казочки. А я кажу, а я кажу так. Да, что делают дети с дорослыми в этом сезоне? Просто рвут на, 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 шматки. Як тузик Тряпку є, є є, є, наше щастя жить, Все, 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 все. Ми зі славою вже всі проголосували. Yeah, І Зі yeah, сказав yeah. так, слава вже від нас, по-моєму, далека. У <laughs> тебе три так, іди до мами, кажи, що ура. ненавижу, ненавижу, ненавижу. Таких, как я, всегда оставляют на потом этим тетечкам, дядечкам, вечно не до нас. Сколько разговоров о помощи детям, только нас все больше и больше говорят одно, а делают другое. Вот на что способно это общество. Живут по еще худшим законам, чем мы. Мы судим своих, они судят всех. А почему? Потому что сильнее или потому что привыкли к вранью? Поэтому я не признаю их суда. Они мне не судьи. доме у меня есть друг. Точнее, был друг. Однажды я прибегаю навестить его в больнице, как уже залез на подоконник, чтобы перелезть через окно. Стою я на подоконнике, держусь одной рукой за оконную раму и слышу. Тетя Лена, а можно я не умру? Пожилая за 70 лет санитарка вздрогнула всем телом. Привыкнуть к такому нельзя. Не умеет человек к такому привыкать. Ну что ты, мой хороший? Конечно, ты не умрешь. Тетя Лена, просто понимаете, в субботу у меня будет день рождения. Можно я не умру до субботы? Можно, айфоны. Какой там по счету? Шестой или уже седьмой? У вас чисто ради прикола в холодильник встроен mp 3 плеер Ты же в космос летаете. Нет, не ученые. Зачем? А обычные туристы. А рак, спид, да что там, много других смертельных болезней, которые вы не можете перебороть. Вы не то, что вы не можете, вы не хотите. Я стою, держусь за оконную раму, и я понимаю, что я сейчас должен плясать перед сашком, рассказывать, что заварится на улице, как пацаны любят играть в футбол, в и хоккей. Во что там они любят играть? А пацан же дожил до субботы. Он умер через неделю. У нас в год погибают и пропадают без вести десятки тысяч пацанов и девчонок. А во мне когда? У вас же есть более важные дела. Таких, как мы, сирот, можно же оставить на потом. Правильно? Правильно! А в детдоме? Почему у меня отбирали карандаши и кисти с красками? Даже ватман, который мне подарили, и тот отобрали для всего детдома. А его мне подарили. Мне! Дорогой сынок, если бы ты знал, как часто я подхожу к твоему детскому дому, смотрю на ребят и гадаю, кто из них ты. Ведь я даже не знаю, как ты выглядишь. Прости меня, мой дорогой сынок, твоя мама. Талановити талановитий. тільки не зупиняйся. Продовжуй розвивайся, йди вперед і роби більше. Відвіде так. Сьогодні у тебе уже є два да. Від мене також так, Три так ти проходиш далі. Не вітаємо тебе.